ljós. Til að búa til rauða nefið þarftu nota tvö bollaköngulform, helst. Síðan, til að gera gati til að festa nefið svona, þá tekurðu tannstöngul eða eitthvað sem hægt er að stinga í gegn. Þeim gerir það bara. Þá ertu komið svona. Síðan þegar þú ert búin að stinga í gegn, þá hefur bara tannstöngulinn í. Þú tekur band og verður bara að finna hvað passar akkurat í kringum höfuðið á þér. Svona, ég þarf svona að sirta svona, tekið skæri. Hviti. Þegar kemur þú bara bandin í gegn. Svona. Og þá er bara að setja rauða nefið á. Sko. Og síðan, til að vera fljótari, getur maður alltaf náð í tómatana. Og tekið grillpinna bara, til dæmis. Og stungi ég fínasta rauð nef. Og ef maður verður svangur, getur maður alltaf borða það. Og fengið sér nýtt. Við erum Vasaljós. Halló. Ég ætla að sýna ykkur mitt rauða nef. Ég er með varalit, ég fekk hann lánaðan. Og svona er þetta. Maður gerir svona. Og gerir bara svona. Og svona. Nú fyrir að þetta skrítið fyrst. Svo er það mikilvægast að fá leyfi frá, þú veist, mamma ykkar eða svo leiðis. Við erum Vasaljós! Fyrst þá þurfum við bara svona rautt blað og klippa svona hring út úr því. Það þarf ekki að vera alltaf stór hringur og ekki heldur alltaf lítið. Bara svona meðan. Og þú gerir svona örvar eiginlega, svona boga inn í. Þeir komum svona eins og öldur, svona út. Nokkra eða flesta svipa stóra. Bara svona, ekkert flókið. Beygir þá alla niður. Svo tekur bara heftara og þú skalt bara hefta til þess að loka því. Þannig að verður ég búin að gera allan hringinn. Þá myndir það svona flottir hringur. Svo tekur bara grillpinna eða eitthvað bara svona kvast til að búið til göt á hliðunum. Þá fáið þið bara bönd, skiptir ekki máli hvaðans, en það er gott að hafa svona teygjubönd. Og þið mælir bara utanum hvernig hvað stórt úr hafa bandið og bindir það svo bara hérna í. Þá er þetta komið rautt nef. Við erum Vasaljós. Það sem ég gerði, ég fekk mér bara smá kúlu, svona einhverja brauð kúlu, oft notaði í jólaskraut eða eitthvað. Síðan bara rauða málingu. Að þetta er nú rautt nef, pensil og eina sem þið þurfti að gera, heitna, mæla bara hvað nefum þið getur virkilega passað í kúluna. Svo skerið þið bara út holu, bara það bil, þið er náttúrulega hringur þannig að þið geta alltaf rétt hana hver sem hólan er. Svo máluðu þetta rautt og þið megin mála og inn í gatið þið þurfið þess ekki. Svo takið þið bara grillpinna eða einhverju, eitthvað, og stingið í og haldið upp í nefið. Svona er rauða nefið mig. Við erum Vasaljós! maður getur tekið svona lok af svona kryddbauk og maður þarf að setja það inn í skál með grænni sápu og eða bara einhvern veginn sápu og vatni. Og ef að dótturinn í morgunkotnið sem gerði þið sko, þá þarf maður að setja það í uppnáttúrulega og þá er bara komin tími til að setja böndin í. Svona. Svona nú komið út. Svona. Og þá heldur að það sé bara tilbúið. Við erum Vasaljós! Upp,
þetta er rauða nefið mitt. Ég ætla að prjóna mitt rauða nef. Það eina sem þú þarft að hafa eru prjónar, band, skæri og nál. Svo bara fitjar upp venjulega og prjónar venjulega. Þá getur það að kemur cirka svona. Svo tekur stóra nál og þræðir með þessu hérna bandi alveg upp. Þá lítur þetta nokkuð einn svona út. Svo bindur bara bandið á. Þá bara er þetta tilbúið. Þetta er rauða nefið mitt. Við erum Vasaljós!